Phasalo Secretariat o hasteni hamkraini bagwi donors tangbedengni luajimung bai kaisa koklam panda songchajakha. Asalni pandao manjakha Union Commission State Donors Minister Jyotiraditya Scindia, Montri okra Doctor Manik Saha tei dalbidal tangbedengni montri tei officers rokbo manjakha. Panda paimani yagulo kaisa kokthum panda khlaikha Kendriyo Montri Jyotiraditya Scindia. Asalni kokthum pandao manjakha hasteni Montri okra Doctor Manik Saha, hukbar tangbedengni Montri Ratan Lal Nath, Tiprasa hamkrai tangbedengni Montri Bikash Debbarma, Beraikhiri tangbedengni Montri Sushanta Chowdhury, Pradesh BJP ni President eba Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharya no khobwi kubuni adongrok. Asalni kokthum pandao Kendriyo Montri Jyotiraditya Scindia sakha, Montri bokhorok Narendra Modi ni twi dulmung bai North East ni hamkrai wngwi tongo tei thanai bisi chio North East ni bagwi 24,000 crore rangni budget tongmani. Phiyaba BJP hapang phaimani yagulo a budget thangwi sogwikha 1,03,000 crore rang. Bo teibo sakha, thanai 65 bisio 10,000 kilometer national highway swnamjakha. Phiyaba BJP hapang phaimani yagulo thanai bisi chio 5,000 kilometers national highway swnamjakha. Swkangono North East ni bisingo sudu kaisa hasteni simino rail ni sepsap tongmani, phiyaba tabuk North East ni khungtham hasteni thanio rail ni sepsap tongo. Phainai bisi nwi ni bisingono a jagao teibo North East ni amchairogo rail ni sepsap swnamjaknai. Tabuk North East ni joto hasteo no 19 projects ni samung choliwi tongo. Aboni bagwi 82,000 crore rang rail tangbedengni bagwi swbaijagwi tongo. अगर एक एक क्षेत्र को अलग से हम देखें, तो सड़कों के क्षेत्र में जहां 10,000 किलोमीटर की नेशनल हाईवे 65 वर्षों में बनी थी, वहीं पिछले 10 वर्षों में 5,500 किलोमीटर के नेशनल हाईवे 10 वर्षों में प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार ने बनाई है। रेल के क्षेत्र में जहां हमारे आठ राज्यों में से केवल एक राज्य को रेल की सुविधा मिली थी, आज तीन राज्यों को रेल की सुविधा मिल रही है। और हमारा लक्ष्य है कि आने वाले अगले 2 या 3 वर्षों में आठ के आठ राज्यों को रेल की सुविधा से हम लोग जुड़वा पाएं। वर्तमान में 19 प्रोजेक्ट्स चल रही हैं अलग-अलग राज्य में, जिसके लिए करीब-करीब 82,000 करोड़ रुपए रेल विभाग के द्वारा आवंटित की गई। A salni kokthum pandao montri teibo sakha, hasteni montri okra Doctor Manik Saha ni twi dulmung bai hamkrai wngwi tongo, aboni bagwi hasteni gross state domestic product eba GSDP o 9,000 crore rang sogwikha. Hasteni per capita income bariwi 1,60,000 wngkha. Hasteni smarangkor tangbedengni GSDP 50% barikha. Tripura hasteni tourism, Agarkart, Queen Pineapple tei Swnamkhoro belaino barikha. Donor tangbedengni bwkhaktwi kaitham projects yago yapharjakha. A projects ni bisingo puila wngkha North East ni joto hasteo no banking service ni hamkraini bagwi banking summit wngnai. Second wngkha taklai bisio no 6, 7 tei 8 December ni salmario Delhi ni Bharat Mandap o Astha Lakshmi Culture Program songchajaknai. A pandao North East ni hukumu mukumu no ha kotor tei phatar ha kotor ni bwskango phunukjaknai. Third wngkha ha kotor ni 7 to 8 city o road show wngnai. March April ni talo Delhi o a summit wngnai hwnwi sakha Kendro Montri. Donor मंत्रालय के तरफ से मुख्यमंत्री जी को हमने सूचित भी किया है, उनसे उनकी सहायता के लिए भी हम लोग ने निवेदन की है। तीन प्रोग्राम्स हम लोगों ने रेखांकित किए। एक, उत्तर पूर्वी राज्य के लिए हम लोग एक बैंकिंग समिट आयोजित कर रहे हैं। एनईसी प्लेनरी के साथ ये बैंकिंग समिट आयोजित किया जाएगा आठ के आठ राज्यों के लिए, ताकि बैंकिंग की अधोसंरचना उत्तर पूर्वी क्षेत्र के एक एक राज्य तक पूर्ण रूप से, सशक्त रूप से पहुंच पाए। दूसरा, 6, 7, 8 दिसंबर को भारत मंडपम में, दिल्ली में अष्टलक्ष्मी सांस्कृतिक धरोहर आयोजित की जा रही है, आठ के आठ हमारे उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए, जहां हम अपनी सांस्कृतिक क्षमता, हमारी परंपरा को देश और विदेश के सामने प्रदर्शित करेंगे। तीसरी बात, वर्तमान में हम लोग देश के अंदर छह या सात शहरों में रोड शोज आयोजित कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट समिट के लिए। ये उत्तर पूर्वी इन्वेस्टमेंट समिट होगा, जो मार्च अप्रैल के माह में दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। DoNER montri teibo saka, North East ni kami kami o no 4G internet service sogwinai, aboni bagwi hasteo 119 tower swnamjagwi tongo, aroni bisingo 19 tower ni samung paikha, aboni bagwi 500 crore rang approve khlaijaknai hwnwi saka DoNER montri Jyotiraditya Scindia. Bureau Report, Kokkhorang.